Oh my God! Oh my God! I never really. Sige, gamit na term niyo man din. Gosh. Oh my gosh. Katagin ako blind na taro. Kutropod ko. Uncomfortable mo kay magstorya. Ani ka weird si Lilith, ENT, Joanne. My God! Pati ba naman electricity? Yes. Kaya, kamot ni Lilith. Nga pa isa kong guwi. Mga kabating. Pero, GRO. Ah? Ha? Ito? Hmm? Ay, hatag niya. Ang prop kay ballpen.